Sgiliau byw'n annibynnol llwybrau 2 i 3. Cyrsiau ar gael. Llwybrau 2 i 3 ydy cyrsiau ar lefel mynediad 1, 2 a 3 heb eu hachredu. Mae rhain yn cynnwys sgiliau byw, datblygiad personol a chymdeithasol, sgiliau ar gyfer annibyniaeth a gwaith, sgiliau ar gyfer bywyd gwaith, llwybrau galwedigaethol. Mae ystod y cyrsiau ar y 4 campws yn wahanol. Mae Aberdâr a Rhondda yn cynnig lefel mynediad 2, ac mae Nangarw ac Ystrad Mynach yn cynnig cyrsiau lefel mynediad 1, 2 a 3. Disgrifiad o'r cwrs. Mae rhaglen Sgiliau Byw'n Annibynnol yn cyflwyno hanfodion sut i fyw yn annibynnol. Addysgir myfyrwyr sut i ofalu amdanyn nhw eu hunain, pwysigrwydd iechyd a llesiant personol, sut i ddefnyddio cludiant cyhoeddus, paratoi bwyd a diod syml, a sut i drin arian. Nod y cyrsiau ydy datblygu sgiliau cymdeithasol, codi hyder, gwella sgiliau llythrennedd ddigidol, a darparu dull ymarferol o fynd ati i ddysgu. Meini prawf mynediad. Does dim gofynion mynediad ffurfiol ar gyfer y cyrsiau sgiliau byw'n annibynnol. Cewch eich gwahodd i gyfweliad lle byddwn yn sefydlu lefel eich cymorth a pha gwrs fyddai orau i chi. Adnoddau, cyfleusterau a chyflawniadau. Mae cyfleusterau rhagorol ar y 4 campws, fel y ganolfan adnoddau dysgu, parth gwyrdd, a'r byngalo hunangynhaliol, caffi a bwyty. Rydyn ni'n cynnig amgylchedd dysgu rhagorol a mannau dysgu sydd mewn cyflwr da ar gyfer yr holl fyfyrwyr. Bydd y myfyrwyr yn cymryd rhan mewn gwahanol weithgareddau, codi arian ar draws y flwyddyn ac ar gyfer gwahanol elusennau o'i dewis. Cyfleoedd dilyniant a chysylltiadau a chyflogwyr. Lluniwyd ein cyrsiau astudiaethau galwedigaethau llwybrau 2 i 3 ar gyfer dysgwyr sy'n ceisio datblygu mwy o annibyniaeth ac i gael gyflogaeth a chymorth neu symud ymlaen i gymhwyster galwedigaethol uwch ei lefel. Lluniwyd y cwrs hwn sydd heb ei achredu i roi cyfle i ddysgwyr ymglymu ar dysgu sy'n berthnasol iddyn nhw, yn cynnig cyfleoedd iddyn nhw ddatblygu sgiliau allweddol, ystod y sgiliau byw, sgiliau a phriodweddau personol, a datblygu diddordebau mewn gwahanol feysydd a llai alluogi symud ymlaen i gyflogaeth a chymorth. Ymgeisiwch nawr.